Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbiter Alfred en de spelers zijn hier bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ulang tahun. Arbiter Afkar en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. nomor tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afsluitpartij en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, de afsluitpartij en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ulang tahun. Arbiter afkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitratieparket en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahu. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraafkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ulang tahun. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afsluitpartij en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afsluitpartij en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Kraaskwartier en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.